ሀይ ሰላም እንዴት ናችሁ? የቻናል ቤተሰቦች ዛሬ በአዲስ ቶፒክ በአዲስ መንፈስ መጥቻለሁ። ስለዚህ ሁላችሁም እንድትከታተሉት ይጠቅማችኋል፣ ብዙ ነገር ታገኙበታላችሁ። ስለዚህ ኤፒዲሞሎጂ ከኢንትሮዳክሽን እስከ መጨረሻው ኢንድ ቻፕተር ድረስ በተከታታይ ማሳየት እሞክራለሁ። ስለዚህ ሁላችሁም ቤተሰብ ያልሆናችሁ ቤተሰብ እንድትሆኑ ሳብስክራይብ አድርጋችሁ ደወል ምልክቷን እንድትነቁ ኖቲፊኬሽን ቶሎ እንዲደርስላችሁ ማለት ነው። ስለዚህ ዛሬ የምንገባው ወደ ኢንትሮዳክሽን ይሆናል ማለት ነው። ከዋናው ኤፒዲሞሎጂ ከሚለው መግባታችን በፊት መጀመሪያ የተወሰኑ ተርሞችን ምንድን ናቸው የሚለውን ማየት ያስፈልጋል ማለት ነው። ሄልዝ ዋት ዳዝ ኢት ሚን? ሄልዝ ማለት ምን ማለት ነው? a state of a complete physical, mental and social well-being and not merely the absence of disease or infirmity. WHO በሄልዝ ማለት ሙሉ ፊዚካል፣ ሜንታል እና ሶሻል ዌልቢንግ ማህበራዊ፣ አእምሮዊ እና ፊዚካላዊ ደህንነት ያለበት ነው። ያለበት ሰው ምን ይባላል? ጤነኛ ነው፣ ጤና ይባላል። not merely absence of disease, it means not only absence of disease or infirmity or injuries. disease የለም ወይም ማንኛውም ኢንፈርሚቲ የለውም። ስለዚህ ይሄ ሄልዝ ነው ልንል አንችልም። ይሄንን ሙሉ ፊዚካል፣ ሜንታል እና ሶሻል ዌልቢንግ ካላካተተ እንደዚህ ልንል አንችልም ማለት ነው። another term disease means physical or psychological dysfunction. It is obvious. Illness is a subjective state of not being well. ይሄ ሳብጀክቲቭ ስቴት ነው ኢልነስ ምንለው። ዲዚዝ ምንለው ሞስት ኦፍ ታይም አብዛኛው ጊዜ ኢንተርቼንጅብል እንጠቀማለን። ዲዚዝ፣ ኢልነስ፣ ሲክነስ ብለን ኮንፊውዝ እንለዋለን። እዚህ ጋር ዲፈረንሱን እንደምታዩት አጠር ባለ መልኩ ሾርትሊ ኤንድ ብሪፍሊ አድርጎ ክሊል አድርጎ ስቴት አድርገናል ማለት ነው። ኢልነስ ሰብጀክቲቭ ስቴት ኦፍ ኖት ቢንግ ዌል but sickness is a state of social dysfunction. ይሄ ኢልነስ ምንለው ግን subjective dysfunction ነው ማለት ነው። ሌላኛው when we going to epidemiology terms, the epidemiology come from two Greek words, which is three Greek words, epidemos and logos. Epi means on or happen, demos means people, logos study. So epidemiology in a combined term means the study of on people, study of on people ማለት ነው ማለትም ስናያይዘው many definitions have been proposed over time by different scholars. ኤፒዲሞሎጂን በብዙ አንግል በብዙ ሳይንቲስቶች ዲፋይን አድርገዋል። ኦክስፎርድ እንግሊሽ ዲክሽነሪ ዴፊኒሽን ስናየው a branch of medical science which treats of epidemics only epidemics focus አድርገው ዲፋይን ያደርጋል። ኦልድ የድሮ ነው። ሳይንቲፊክ ስተዲ ኦፍ ስፕሪድ ኤንድ ኮንትሮል ኦፍ ዲዝ፣ እዚህ ደግሞ ስፕሪድ ኤንድ ኮንትሮል ኦፍ ዲዝ ብሎ አዲስ የአሁን ሞር ሳፖርት የሚያደርግ ዲፊኒሽን ነው ማለት ነው። ሌላኛው ፕሌየር ኤልኤች ኤንጄ ኤፒዲሞሎጂ 1991 ይሄ ከነፔጁ ይሄ ኤፒዲሞሎጂ ስተዲ ኦፍ ኤፒዴሚክስ ኤንድ ዜር ፕሪቬንሽን not only epidemics, they also study on the prevention and so on. ጂፓትድ ኢን ሩትማን ኬጂ ሞደርን ኤፒዲሞሎጂ ተብሎ ይጠራል። ይሄ ሩትማን የሚባል ኤፒዲሞሎጂ the study of occurrence of illness health related condition ሁሉን
ስተዲ የሚያደርግ ኦከረንስ ኦፍ ኢልነስ ኦር ዲዚዝ ኦከረንስ ስተዲ የሚያደርግ ነው ማለት ነው። ሌላኛው ላስት ጄም ዲክሽነሪ ኦፍ ኤፒዲሞሎጂ። ኤፒዲሞሎጂ ኢዝ ይሄ የአሁኑ የምንጠቀምበት በዚህ ሰዓት ኤፒዲሞሎጂ የሚጠቀምበት ዲፊኒሽን ወይም ሪቫይዝድ ዲፊኒሽን የሆኑ የሚከተለው ማለት ነው። is a study of frequency, distribution and determinants of diseases and their health related condition in a human population and the application of this study to prevention of disease and promotion of health. so ይሄ ማለት ወደ አማርኛ ስንፈታው ኤፒዲሞሎጂ ማለት የዲዚዝ ፍሪኩዌንሲ የድግግሞሽ ዲስትሪቢዩሽን በምን ነው ዲስትሪቢዩት የሆነው? በፕሌስ ነው፣ በሴክስ ነው፣ በጀንደር ነው የሚለውን ፕሌስ ታይም ነው በታይም ነው የሚለውን ዲስትሪቢዩሽን ይይዛል። ዲተርሚናንት ፋክተርስ የዲዝ የሚያመጡ ፋክተሮች ምን ምን ናቸው? and other health related condition in human population። ስለዚህ ኤፒዲሞሎጂ ስተዲ የሚያደርገው ኢንዲቪጁዋል ላይ አይደለም፣ ሂውማን ፖፕሌሽን ላይ ሪች ያደርጋል ማለት ነው። ስለዚህ ኤፒዲሞሎጂ ኦልሶ አፕላይድ ሳይንስ ነው። አፕሊኬሽን ኦፍ ዚስ ስተዲ ቱ ፕሪቬንሽን ኦፍ ዲዚዝ ኤንድ ፕሮሞሽን ኦፍ ሄልዝ። ስለዚህ ኖት ኦንሊ ፕሪቬንሽን ኤንድ ፕሮሞሽን ኢቭን ኢት ኢዝ ኪውሬቲቭ ኦፍ ዲዚዝ ላይ ራሱ ኤፒዲሞሎጂ እንጠቀማለን ማለት ነው። ማንኛውም መድኃኒትም ሆነ ቫክሲን የሚቀመመው በኤፒዲሞሎጂ ስተዲ ነው። በኤፒዲሞሎጂክ ካል ስተዲ ነው የሚከተሉት ተርም የሚሄዱት ማለት ነው። ኪወርድስ ኢን ዲፊኒሽን ስተዲ፣ የነዚህ የዲፊኒሽን ስተዲ የምንለው ሲስተማቲክ ኮሌክሽን አናላይዝ ኤንድ ኢንተርፕሬቴሽን ኦፍ ዳታ። ስለዚህ ዳታ ጋር በጣም ቁርኝት ስላለው ኤፒዲሞሎጂ ኢንቮልቭስ ኮሌክሽን አናላይዝ ኢንተርፕሬቴሽን ኦፍ ሄልዝ ሪሌትድ ዳታ። ስለዚህ እነዚህ ዴታዎችን ኢንተርፕሬትን ኮሌክት አናላይዝ ማድረግ ግድ ይላል ማለት ነው። ኤፒዲሞሎጂ ሳይንስ ለዛ ነው ስተዲ ያለው ማለት ነው። ፍሪኩዌንሲ ስንለው ቅድም እንዳልኩት የነምበር ኦፍ ታይምስ አን ኢቨንት ኦከርስ። ኤፒዲሞሎጂ ስተዲ ነምበር ኦፍ ታይምስ ኤ ዲዚዝ ኦከርስ። ስለዚህ ፍሪኩዌንሲ የዳንሰርስ ኩዌሽን ሃው ሜኒ የሚለውን ይመልሳል። ኤፒዲሞሎጂ ኳንቲታቲቭ ሳይንስ የምንለው ለዛ ነው። ሃው ሜኒ የሚለውን ሃው ማች ምን ያህል የሚለውን አንሰር ያደርጋል ማለት ነው። ሌላኛው ደግሞ ዲስትሪቢዩሽን የሚል ይሆናል ማለት ነው። ዲስትሪቢዩሽን ኦፍ አን ኢቨንት ባይ ፐርሰን ፕሌስ ኤንድ ታይም የሚለውን እናያለን ማለት ነው። ኤፒዲሞሎጂ is the distribution of disease. It answers question how many, who, where and when, ወይም who, person, where, place and when time የሚለውን አንሰር ያደርጋል ማለት ነው። ኤፒዲሞሎጂ describes health events፣ health ኢቨንቶችን describe ያደርጋል ማለት ነው። ዲተርሚናንትስ factors the presence or absence of which affect the occurrence and level of an event. Factors which affect the end result of disease or independent variable. It means independent variable factor independent ማለት ነው። Epidemiology studies what determinants health events. It answers questions how and why የሚለውን ይሄ ይመልሳል ማለት ነው። ኤፒዲሞሎጂ አናላይዝ ሄልዝ ኢቨንትስ ኢቭን ዲስክራይብ ብቻ አይደለም አናላይዝ ያደርጋል ማለት ነው። ዲዚዝ ኤንድ አዘር ሄልዝ ሪሌትድ ኢቨንትስ። ኤፒዲሞሎጂ ኖት ዋን ሂስትሪ ኦፍ ዲዚዝ ኢቨንት ብቻ አይደለም። ለዛ ነው ኤፒዴሚክ ብቻ አይደለም ያልነው ማለት ነው። ፎከስ ኦፍ ኤፒዲሞሎጂ አር ኖት ኦንሊ ፔሸንትስ it focus on the only human populations
and it focus disease and health related events. So both disease and health related events like focus it study all health related conditions. Epidemiology is broader science ብለን ጀነራላይዝ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። human population epidemiology diagnose and treats communities populations, not only individuals. Clinical medicine diagnose and treats patients, but epidemiology diagnose of population and communities. Epidemiology is a basic science of public health. Application epidemiology studies how direct and practical applications for prevention of disease and promotion of health. Epidemiology science and practice, that is why epidemiology is applied science. History of epidemiology, when we will go history, Hippocrates 400 BC environment and human behavior affect personal well-being የሚለውን ጽንሰ ሐሳብ ይዞ መጥቷል። ሌላኛው ደግሞ ጆን ግራንት ይባላል። ፖፑሌሽን ናቹራል ኤንድ ፖለቲካል ኦብዘርቬሽን ኦን ዘ ፊልድስ ኦፍ ሞርታሊቲ ሾት ዘ ፈርስት ቱ ኳንቲፋይ ፓተርንስ ኦፍ በርዝ ዴዝ ኤንድ ዲዚዝ ኦክራንስ። ይሄ መጀመሪያ ጊዜ ፍሪኩዌንሲን ሰርቷል ማለት ነው። ሌላኛው ደግሞ ሊንድ used an experimental approach to study cases of survey by showing it could be treated effectively with fresh fruit. William Farr, he established application of vital statistical data for the evaluation of health problems. In vital statistical data health problemዎችን evaluate ለማድረግ ተጠቅሞበታል ማለት ነው። ጆን ስኖው የሚባል he demonstrated that the risk of mortality due to the cholera was related to the drinking water provided by a particular supplier on London. ይሄ ዲስክሪፕቲቭ ስተዲ ዲዛይኖችን እነዚህ ዌር ኤንድ ዌን የሚለውን ፕሌስ እና ታይሞችን ተጠቅሞበታል ማለት ነው። እነዚህን ስፖት ለማድረግ ሌላኛው አሌክሳንደር ሉዊስ ሲስተማታይዝድ አፕሊኬሽን ኦፍ ኑሜሪካል ቲንኪንግ ኳንቲታቲቭ ሪዝኒንግ እነዚህ አናላይዚንግ ዳታ አናላይዚንግ ላይ ኳንቲታቲቭ ሪዝኒንጎች ኑሜሪካል ቲንኪንጎችን ጄኔሬት አድርጎበታል ማለት ነው። ብሬድፎርድ ሄልድ ይሄ ሳጀስትድ ክሪቴሪያ ፎር ስቲሙሌሽን ኬዜሽን እነዚህ ሩፐርድ ሄል የሚባል ስለ ኬዜሽን በጣም ሰጀስት ማድረግ ጄኔሬት እያደረገ ሰጀስት እያደረገ ተጠቅሞበታል ማለት ነው። epidemiological thought emerged in 4060 BC ከዚህ 460 BC ጀምሮ ነው epidemiological ሀሳቦች የተጀመሩበት ማለት ነው። epidemiological flourished as a discipline in 1940s እንደ አንድ ዲሲፕሊን flourished ሆኖበታል ማለት ነው። When we see a scope of epidemiology, originally epidemiology was concerned with investigation and management of epidemics of communicable disease. ስለዚህ እንደ ዋናነት ኮሚኒኬብል ዲዚዞች ላይ ነው ፎከስ ኢንቨስቲጌት ሲያደርግ የነበረ ማለት ነው። Lately, epidemiology was extended to endemic communicable disease and non-communicable infectious disease. ስለዚህ ወደ ኢንደሚክ ከኤፒደሚክ ወደ ኢንደሚክ ኢንላርጅ ሆኗል ማለት ነው። ከዛን በተጨማሪ ናን ኮሚኒኬብል ኢንፌክሽኖችን ጨምሯል። ሪሰንትሊ ኦር ናውሊ አሁን ላይ ሌትሊ ማለት ነው epidemiology can be applied to all diseases and other health related events. ስለዚህ ይሄ ሌትሊ ይሄን ነው የሚጠቀሙት ወይም ኤፒዲሞሎጂ ኤሪያ ስተዲ ኤፒዲሞሎጂካል ዲሲፕሊን የሚጠቀመው ይሄንን ሪሰንትሊ ያለው ዲፊኒሽን ነው ማለት ነው። ዩዝ ኦር አፕሊኬሽን ኦፍ ኤፒዲሞሎጂ ወይም ፐርፐዝ ኦፍ ኤፒዲሞሎጂ ልንል እንችላለን።
አንደኛ ኢስቲብሊሽንካይዜሽን ኦፍ ዘ ዲዚዝ ዋነኛው ምክንያት አንደኛው ኢስቲብሊሽንካይዜሽን ኦፍ ዲዚዝ አሁን ዲዚዝ በሽታ ሲያመን ምንድነው ምክንያቱ ኬዙ ምንድነው ብለን ምናቀው ወይም የዲዚዝ ማንኛውም ዲዚዝ ዶክተር የሚያቀው በምን የመጣ ነው በዚህ በኤፒዲሚዮሎጂካል ስታዲ ፋይንዲንግ የተገኘ ነው ማለት ነው is an antecedent event and conditions or characteristics that was necessary for the occurrence of the disease at the moment it occurred given other conditions are fixed ስለዚህ in accusation of disease to stimulation ያረጋግጡልናል studies or elucidations of natural history of disease it means to show natural occurrence of disease is essential to make prognosis or the likely outcome of patient illness ስለዚህ የፔሸንት ኢልነሱ ወይ ኬዙ መጨረሻ ላይ ምን ይሆናል የሚለውን ትሪትመንት ሳይሰጥ መጨረሻው ክራንሱ ምንድነው የሚሆነው የሚለውን ልናይ እንችላለን gives base for rational decision about therapy ስለዚህ ይሄን ያሳየናል ሶስተኛው descriptions of health status of populations it shows the real picture of population's health status measures disease frequency quantify disease assess distribution of disease who is getting disease where is the disease occurring when is the disease occurring formulation of hypothesis concerning the causal and preventive factors in order to test that hypothesis to prevent and promote that community or populations of disease ስለዚህ የራሱ አንዱ ጥቅም ነው ማለት ነው identify አራተኛ identify determinants of disease ቅድም እንዳልነው stimulation-causation disease እንዳልነው in order it is important to identify factors of the disease and related event conditions the purpose of epidemiology study is identification of determinants of disease was the manipulation could lead to prevention and control of disease hypothesis developed after description of occurrence by person place and time የሚለውን describe ከተደረገ በኋላ hypothesis develop generate ይደረጋል ማለት ነው hypothesis are tested using epidemiological studies determinants of health genetic factor lifestyle poverty and influence healthcare facilities environmental or physical biological and psychological factors ስለዚህ እነዚህ አይነት ዲተርሚናንቶችን አይደንቲፋይ እናደርጋለን ማለት ነው አምስተኛው ኢቫሉዌሽን ኦፍ ኢንተርቬንሽን ኦፍ ፕሮግራምስ ስለዚህ ትልልቅ ሀገራዊ ፕሮግራም ኢቫሉዌት ለማድረግ ምቹ ነው ማለት ነው efficiency effectiveness and feasibility and impact any program designed to prevent and control a disease must be accompanied by methods for assessing either the measure are effective in reducing the frequency of the disease to set up no classification of disease based on the route of transmission epidemiology ነው በቃ ground epidemiology ማለት for any medication ራሱ clinical medication or clinical medicine ራሱ ዋናው ግራውንድ ነው ማለት ነው እዚህ ጋር አፕሊኬሽን ላይ ስታዩት ራሱ እነዚህ ጎኖሪያ ሴክሹዋል ትራንስሚትድ ዲዝ እንደሆነ በኤፒዲሚዮሎጂ ነው አይደንቲፋይ የተደረገው ሸገላይስ እንደዚህ ዳይሪያ ዲዝ እንደሆነ ክሊኒካል ማኒፌስቴሽን ኦፍ ዳይሪያ ስለዚህ በኤፒዲሚዮሎጂ ክላሲፋይ የተደረገ ነው ማለት ነው types of epidemiology there are two major categories of epidemiology descriptive epidemiology and analytical epidemiology ተብሎ ይከፈላል descriptive epidemiology describes frequency and distribution of disease and the other health related events by time place and person the PPT describe የሚያደርግልን ቅድም እንዳወራነው answers for major questions ምን how many የሚለው የምትጠውቀት ነው frequency ነው ማለት ነው who where when who means person where place when time የሚለው ማለት ስለዚህ አራት ኩዌሽኖችን አንሰር ያደርጋል
generate hypothesis about possible risk factors hypothesis generate ያደርግልናል ማለት ነው። Characteristics of descriptive epidemiology. Three major characteristics of descriptive epidemiology: time, formation organized by time, shows the trend patterns of disease over the time, establishes the natural occurrence of disease, helps to identify excess and unusual occurrence of epidemics, used to predict seasonal and secular trends. ሌላኛው place, information organized by place, shows geographic pattern, provides clue in identifying factors of disease in geographical place. ለዚህ ከየት ቦታ ነው የሚለውን place identify ማድረግ ያስፈልጋል። ፐርሰን ወንድ ላይ ነው፣ ሴት ላይ ነው፣ ህፃን ላይ ነው፣ ትልቅ ላይ ነው፣ አዋቂ ላይ ነው የሚለውን ግዴታ ነው ማለት ነው። Data includes inherent characteristics, age, sex, race, immune status, marital status in life, holding status እነዚህ አይነት ነገሮች አይደንቲፋይ ያደርግልናል ፐርሰን። አናላይቲካል ኤፒዲሚዮሎጂ የምንለው ሌላኛው ኤፒዲሚዮሎጂ ዲተርማይንስ ኦፍ ሄልዝ ፕሮብሌምስ ቴስት ሃይፖቴሲስ ያደርጋል። ይሄ ከዚ ፌክ ሪሌሽንሺፕ አድርጎ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል አድርጎ ቴስት ያኛው ጄኔሬት ያደርጋል። ይሄ ቴስት ያደርግልናል። ኪ ፊቸር ኢዝ ኮምፓሪሽን ግሩፕ አለ። ምክንያቱም ከዚ ፌክት ስላለ ሃይፖቴሲስ እናደርግ ኮምፓሪሽን ግሩፕ አለ። አንሰር ቱ ሜጀር ኩዌስችንስ ሃው ኤንድ ዋይ የሚለውን ግሬትሊ ይመልሰልናል ማለት ነው። ኤፒዲሚዮሎጂ አንሰርስ 6 ሜጀር ኩዌስችንስ and generally ማለት ነው። how, why, where, when, who and how many የሚለውን ሁለቱም አናሊቲካል and descriptive ይመልሰልናል ማለት ነው። assumption in epidemiology assumption የሚባሉ አሉ። አንደኛ human disease does not occur at random or not random። የሰው ልጅ በሽታ ዝም ብሎ የሚነሳ አይደለም፣ ዝም ብሎም ሊነሳ ይችላል ማለት ብሎ ያምናል ኤፒዲሚዮሎጂ። ስለዚህ human disease does not occur at random. Epidemiology means it occur at randomly or non-randomly. Epidemiology uses systematic approach to study the effectiveness in disease distribution in subgroups. Why certain individuals or group acquire disease and others not. ስለዚህ ይህን ጥያቄ ማን ነው የሚመልሰው? ስለዚህ ይህን አሳምፕሽን ይወስዳል ማለት ነው። human disease has causal and preventive factors as a natural። ስለዚህ ማንኛውም human disease causal ነው preventive ነው። causal ነው preventive ማይሆን disease የለም። preventive ማይሆን curative ማይሆን ነው እንጂ የሌለው prevent ማይሆን disease የለም። basic features of epidemiology: studies are conducted on human population, not on individual patient or not on other. ስለዚህ human population ላይ ነው። it examines patterns of event in people, can establish cause effect relationship without knowledge of biological mechanisms. ሳያቅ natural occurrenceን ያየ እንትን ይላል ማለት biological mechanism knowledge የለውም። it covers wide range of conditions. It is an advancing science and applying science. so ይሄን ይመስላል የዛሬው ቪዲዮአችን። እስከዚህ ነበረ። ቀጣይ ቻፕተር 2 ይላችሁ ኮሚኒኬብል ዲዚዝ ኤፒዲሚዮሎጂ አመጣለሁ። ስለዚህ ሞር ጥሩ ሀሳቦችን ታገኛላችሁ፣ ጥሩ አይዲያዎችን ታገኛላችሁ ብዬ አምናለሁ። እንደተመቻችሁ ተስፋ አድርጋለሁ። እንደሚመቻችሁ ወደፊቱም ጥርጥር የለኝም። ስለዚህ ላይክ፣ ሼር እና ሰብስክራይብ ያላደረጋችሁ ሰብስክራይብ አድርጋችሁ ቤተሰብ እንድትሆኑ አሳስባለሁ።